ja huomatte, mikä on luokamata hyvä. Lottuonen käy maana rohka aivan naisen aukaa kermoisia. Siis sukuhokset ja kan muujalla ja. Goto
Oh
mau mo vai vai o ao ke o polo i ko na o ke wa te tai o tau lele mo ha na vai o ka mo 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 pa ta la ya a no na o vai ke ha tau te a
Boa, me virou, tá?